Inzi n wass-a. Wannag iteddu am wulli, yeqqar-as: "Nekk d ilelli." Netta yettidir deg waddaynin, izga fell-as uzaglu, yeqqar-as: "Aql-i lhiɣ, ayck-iyi." Wagi d amedya fell-aneɣ. Neqbel lbaṭel, ur t-nqubel. Am wakken tiṭ-nneɣ di ṭṭlam tenɣel, dayen tedderɣel. Laṣel la yettenṣal. Izerfan kfan. Tagmat textar tacmat. Mi sen-d-cmumḥen, nzan s iqedduḥen. Zgan tettun, ur ceffun. Tameslayt ad tnegger, taqbaylit tuɣal d taklit. Abuh. Ar tavidyut i d-iteddun. Tanemmirt.